Nahu persangapi hami amang Sekretaris Jenderal HKBP amang Padita Dr. Peter Tinambunan, amang Pareses Padita Henry Nabi Tupulu, Pareses Medan Aceh, soninang Pareses Binjai Langkat amang Padita Hercules, dohot Pareses Tebing Tinggi Deli amang Padita Sipan Sihombing. Sonima nang aka dongan nami anggota MPS lumubi aka manami doho Padita na makubasi di tonga-tonga di distrik 10 Medan Aceon doho sudi aka partohonan lumubi aka manami doho inanami parhala doho KB Millennium naong doho tinggan paturehon di par borhat ni Padita na tahaholong yon Padita Hendra Giano siahaan siat tungat-tungat tak mulai ate makamang dot inang dia kapakubasio do akan ok pinatupamu songo dalammu di na patuduhon holong ni rohamu tu Padita na tuha holong yon mulai ate ma di hamu amang do inang sainggia ma di pasu-pasu tuata kuriata HKBP Millenniumon lumubi madinang na holongi hami nang boru butar-butar tung marsaksi tutudo ranami sudiaka pangulan agak tiki di tonga-tonga ni huriata HKBP lumubi hami aka Padita dang tarbain sudiaka dongan ro di tikion lahu mangadupi parmoding ni naposo na ni debata na tahahulong yon molutuk sono pe parronami anang unak pola makurangi di lalarohamu sudi dohami ibaga sesisa datangiang manangnya ko kamu asang gia margugu hamu dinalahu pature-turehon danak napinasahan itu hatta tuhamu dileom mari nang gugu dopos ni roha saya toktong pengek roha mangadupi si taunonon jalang giat ditangihon tu hatta tangyak tak manggiat saya toktong di padimu di bata ak danak napinalumehon na di tonga-tonga ni keluarga tak adong gua na disurgui na saya toktong madongani mamasu-masu mangaliw gugo dihita mangadupi akan namasaon jalaido nang tangiang ni sudiaka parhubas na dong di HKB pangulan nagot tiki asanggia dilehon gugo dot pos ni rohani nang lahu pature-turehon yanak ko na pinasahan ni tuhata so nganima nang disudiakan ako nami anak-anak tetap kuat tetap tabah dan berdoa kepada Tuhan supaya Dia yang menguatkan, memampukan anak-anak kami untuk tetap kuat di dalam menghadapi ujian ini, dalam menghadapi cobaan yang sedang terjadi di tengah-tengah keluarga kita. Jangan berputus asa, biarlah tangan dan kuat kuasa Tuhan yang selalu menyertai kalian dalam melanjutkan pendidikan baik di SD, SMP dan SMA. Percayalah Tuhan itu tidak akan pernah meninggalkan kita. Jadi sia sudia ka Padita adonggo tupak liak Padita napi napungu ni sudia ka Padita dala upasata mi pennon di Tikina gudang napi 70 juta si anaka Padita ni HKBP songon dalan patuduhon nadoho dohami marsak jalan nadoho dohami solider di sitaonon nanya dupa muna di Tikion di pasu-pasu Tuhatta mahamu inang salai margugo mahamu marbengek ni roha di bagasa Kristus Yesus Tuhatta isong di mana kita sudia ka Padita na makubasi uriat HKBP lumubi na distrikon toktong ma tatanyakon nasida asa margugo mangadupi si taononon dala di bagasa bisuk na siya Tuhattai lau pagodang-gudak ko nakka dana na pinasahan na di tonga-tonga ni keluarga Tuhatta ma nama sumasita salu nasongoni mahata sa kami horas malihita